Assalamu alaikum. 4 tarík Jun 2026, aziya dinor JBR 21 TVr hóbor. Aziyar hóbor óilde, Amerika Donald Trump obocéc dúla hoónor baade te Mustafa Khamenei loiyóre dahá goríba bolla buliyóre cúr norom goríyóre hoór. Onorá fúinnon, ziyán niki Kuwaitor Al Salem gáñthi asé, híyanor mazé Irane emon bábe hámla goijjé, híyan bimar gáñthi híyan ekdóm ki óigiyoi, luksán óigiyoi, dóngco óigiyoi. Híyanor mazé bicí mani, híndilla jet biman ókkol, híndilla drum ókkol nosto óigiyoi hoódde hóbor mutabek zana giyé. Tóile híyan boro dóronor uggúa agát hoónor baade, tóile te bicí mair háiye, mair hoónor baade te dase honó surotor ton Iranoré boçai nofarér. Te dase Donald Trump e Mustafa Khamenei loiyóre dahá goríyóre, kessú dahá sákkit goríyóre hotá hoibolla buliyóre te sar. Tóile Umanor gáñthir mazé yó, ziyán niki nevi gáñthi asé Umanor mazé, héçe 4500 foijjonto tar dase céna ókkol táke. Tarfor dase héntu ze honó zahásoré, nevire, mane héntu kontrol goré dé. Tóile híyan ekkán boro gáñthi Bahrainor mazé. Tóile híyanor mazé hámla goijjé, mane híyanor mazé emon bábe hámla goijjé, mane boro dóronor agát óiye, mane híyan dase bicí ziníc ókkol luksán óiye. Tóile e dóronor ziníc iín dekíyóre Amerikar Donald Trump tar honó ufái nái. Tóile te ufái no dekóne ibá uggúa te sutti goríbolla sar, sutti sára neli zailé tar izzot zaibó de yían dekér. Toi yián no, te dase honó ekkán surot no dekóne, te obocéc Mustafa Khamenei loiyóre boiyóre kessú hotá tar hoibolla buliyóre, tattú dase ki nam buli issá asé buliyóre te issá prokac goijjé. Tóile ziyán niki Lebanon asé, Lebanonor mazé Israile hámla bondó no gorér. Bondó, yar age dase Beirutor mazé hámla goríbo buli hoil, toi íba dase Iranor hómkir zoriya bondó goijjíl. Tóile ehón dase mazé hále Amerika moddóstota goríyóre híba uggúa tará dase Lebanon loi dase Israilor uggúa larái sutti óiye. Tóile híyanor moddé Hizbullar honó hotá nái. Toi híyanor mazé ziyán niki Israile zendilla lekí diyé, híndilla hotá mutafek sutti óiye, tarfor dase Lebanonor sorkare sói gorí diyé. Maincé uggúa endilla hoó dé, mani zar ham soler te honó hoi no fare, tarfor dase ki nam buli oinno maincé duadi gorér. Mani, híndilla ekkán dase maincé moson hoó de asé. Tóile ehón zará zuddó solar tar honó hotá kúc hóbor nái, kintu oinno maincé duraduri gorér. Tóile Lebanonor sorkar de ehón zuddó no gorér de, onora hoibar Lebanonor sorkar de asé Israil loiyóre, Amerika loiyóre, tará uggúa te, tará de asé honó bote Israilore zendilla hoó híndilla fúnoiya tará. Tóile er de asé dabi, Amerika de asé giya sukti goijjé de, amar dabi asé de. Ek nombor óiye de, Hizbullattú ze, mane zedún naki mane tarár soronzam asé, zuddó asé, beggún saf saf gorí bondó gorí fela foribó. Dui nombor óiye de, dokkín Lebanonottú mane Hizbullar manúic ókkol, sóinno ókkol liya foribó, kintu hotágan nái, héçe Israilor zeén naki sóinno ókkol góli roiyé, dohól goríyóre, hítara nili za foribó, en honó hotá nái. Tin nombor óiye de, Israilor de asé Lebanonor simanto mazé asé, nirafottalla buli Lebanonor sorkaror, mane, sena tákibo. Ze sena iyé de asé, mane, Lebanon loi zuddó goríbar somot fissá zaitoi, manúicore de asé oinno mikká zaibolla buli sujogida goitto, tóile hé sena, mane, ze Israilore de asé zuddó no goríbolla buli de asé fissá zaitoi, hé sena bole hoçé zaibo, Lebanonor simar mazé, mane, nirafotta hísabe tákibo. Toi tará en en sairgán san sóan de asé, tará de asé dabi ókkol diyé, iín beggún Israilor fokké, Israil lekí diyé de híndilla. Tóile itará zuddó gorí faribó, itará de asé fotiród gorí no faribó. Zodi Israile zodi kessú gorédde óile, Israile mane, Lebanonor Hizbullaye honó ekkán fotiród gorí no faribó. Ar de asé dec bidecor honó ekkán de asé, mane, giya loiyóre, sena loiyóre dec bidecor honó ekkán saport, mane, giya de asé Hizbullaye fai no faribó. Endilla endilla hoi ekkán tará saport giya diyé, mane, dabi diyé, yián loiyóre de tará larái uggúa sukti óiye. Tóile onora báfi son ze Amerika Israil, mane, ze zagat tákibo, hé zagar mazé hondilla óibo sukti íba onora sinta goron. Toi e dóronor uggúa sukti óiye, tóile tará kiyólla óiye héen goddé óile, ehón íba Irane zetón zuddó bondó no gorér, Lebanon só golai asé héen hoiyóre zetón hotá ekkán hoiyé, híyanor zoriya taráttu uggúa sukti dahá forer, kintu sukti íbar mazé, mane Hizbullar honó hotá nái, beggín hotá óiye de Israilor. Hé mutabeke tará uggúa sukti óiye afazote. Toi zibá niki Bahrainor mazé, giya mazé, Kuwaitor mazé, gáñthir mazé de asé hámla goijjé, híbar mazé uggúa Indiyani manúic mara giyé. Tóile de asé híyan de asé Indiyaye de asé ninda zanaiyé, híyan de asé tará hoódde, tará de asé yián kiyólla mara giyé, héen gorí de asé Indiyar, giya, Iranor de asé, mane embassire de asé hoiyé. Tóile Irane juab diyé de híyanor mazé, añáráre ze dece mani hámla goríbo, ze decór zobin bebohár goríyoré, hé decór híyanor de asé, mane uttor juwab dibolla buli añárar decóre de asé, mane rokká goríbolla, basaibólla buli hían añárar daitto. Tóile hétolla buli añára tarare hámla goijjí de, héçe hon asé nái añára nozaní. Héngori de asé Irane juwab diyé. Arekkán hóbor óilde, ziín niki yar age mane Arob doular bútore Musolman kantri ókkol binno binno ói giyói, zar zar boitta tete, iín beggún ekottor goríbolla buli de asé Irane kucíc gorí zar, gaiye, Turkiye. Tóile Turkiye uggúa de asé Saudi Arobottu ekkuwa rasta híba, Jordan, Saudi Arob, tar bade asé Filistin, Siriya, endilla koros goríyore, mane Turkir mazé loi zaibolla buli uggúa relwe toiyar gorér. Tóile zodi rasta íba toiyar gorér dóile, íba mane toiyar ói giyói dóile, abaró Musolman kantri uggúa ekottor óibo, tará de asé uggúa mane jut óibo, héndilla uggúa sombabona asé buliyóre bicecoggo ókkole mone gorér. Tóile onora illa noya noya hóbor ókkol fúnibolla buliyóre Pecca channel subscribe gorí face tákiyon ar share gorí onikka dekár suzug gorí din.